Qual é pessoal, qual é, qual é, qual é, qual é, tudo dreto, tudo na paz. N ta spera ma tudo algen sta rei di fixe. Bom pessoal, hoje nu sta ta ben reage a música di Platão Borges e C James. Música Nha Culpa, na verdade é um remix, pamodi Platão e dja tinha lançado kel música anos atrás. E já agora, Platão també e lança hits konxidu pa kel jerason ki pasa, N ta dexa uns trexus li nhos ta obi, ok? Na nha vida é bo ken é mundu Na nha strada é bo ken é gia Na nha séu é bo ki é kel strela más brilhanti Dja N kre disvenda tudu mistériu Dja N kre kuriji tudu nhas erus Dja N kre sunha ku bo djuntu mi Bo é di meu Baby bu sabe nha korason é igual bu sabe N ka ta dexa-u bu só Nha lugar é djuntu bo Nha lugar é djuntu bo Da-m bu mô kaminha ku mi mi sa pidiu Sen mi ka bu bai di mi bu ka sa sai Nton nu ben odja el es react nu ta nu ben odja es vídeo nu ta nu ta nu ta react nu ta da nos opinion sinseru e sem censura rapaz let's go. Huu ah beat é Platão ki faze. N fla ma N ta faze nha vida Kel-la foi nha promesa Ntrega nha ténpu pa guita Kuzas di love N afasta Ka kre xinti más nada Kel poku N tinha dja perde Gósi é pena N kre roda Yeah, yeah, yeah Pur isu N prifiri sta kura pa Bitch, bebida, fumasa Ka gosta di entra kasa Pamodi N ta fika ta lenbra I óras ki N fika ta lenbra Nhas odju sa fika So lágua Jura é ka si ki mi N kria Ah. Odja kuzê ki bu faze ku mi Bu leba tudu nada Pausa nes about Oi mo ki dja N rapia monenge Xei! Caramba, oi li, oi li, oi Un rapia total monenge Rapia total Nu volta Huu! Porra, nu bai! Kria, kuzé ki bu faze ku mi? Bu leba tudu, nada ka fika li. Mas uh! É ka nha kulpa. Ma N ka te pa da-u. Mi N ka te pa da-u. Ma N ama-u. Uh! Ma N ka te pa da-u. Ma N ama-u di fundu di. CJ, let's go! Yo, N ka sta konsigi da pausa. Ki bu faze ku mi Bu leba tudu nada ka fika li Mas é só bu kulpa Nha kurason entregau é ka nha kulpa No. Bu pidi mundu ma N ka te pa N-dau Si é dinheru mi N ka te pa N-dau Ma N amau di fundu di nha kurason Ma simé ka sufisienti, simé ka sufisienti. Yo brother, xa N fla-u papu retu. Mi é dodu na kel múzika li dimás. Ki na verdadi na kel otu son e Platon e, e kanta primeru versu e ripiti-l. E li sim pesoal, yo, nada fla. É, é basikamenti un stória, yo. Ami N fla-u ma N ta faze nha vida sen bo dipôs ki nu dana, má N ka sta ta konsigi. N ten ki faze monti roda, N ten ki da monti spidenti pa N ka lenbra di bo. I N ka ta krê volta pa kaza pamodi óra ki mi N volta pa kaza N ta lenbra. Ya ki N lenbra mi N ta fucking txora. Pamodi? Pamodi? Pamodi, yo, bu pidi-m kuzas ki mi N ka ta pode da-u, sima bens materiais, dinheru. Má, N da-u tudu kel ki N ta podia da-u, ki é amor i atenson. N ama-u di fundu nha korason. Má, pa bo kel-la é ka sufisienti. Simé, tudu kel amor la é ka sufisienti. Dja nu obi ta fladu várias vezes ma e amor ka ta intxi barriga. Ma broda, i fartu sen amor? Ka inporta kuzê ki bu tiver, broda, ka inporta kuzê ki bu tiver di rikeza, si bu ka ta poi kabesa na kama po xinti ma algen gosta di bo jinuinamenti i ma bu gosta di algen jinuinamenti, Ka bali pena yo. I kuzê ki si James ben ben faze? Si James ben traze más un sereja pui riba di kel bolu li. Ken, é nos. É nos. Oi kuzê ki si James ta fla li sin. Sempri N pô primeru pamodi ki bu dispreza amor ki N dou Odja modi ku tene Odja kuze N pô na primeru lugar, N pô na tudu, N pô na na kel ki mi N ten Bo éra primeru di tudu Ma kel-la é ka sufisienti Yo. Cenas de amor da fo claro go. Hum. Yo, nu pol di kel forma li. Alvês bu ta odja red flags, bandera vermelhu, na kel otu algen, ma bo bu sa ta bai la pamodi dja bu odja alguns kuzas ki ta txoma bu atenson, ki ta inkaxa ku bo. Talvês kel bulimentu éra crazy, talvês kel dip éra crazy, talvês kel son éra crazy, kel kabelu éra crazy, ma i kel mentalidadi éra crazy ma pa negativu. Yow, sai bu kóre di un mudjer ki sa spera po ten tudu di material i da-l tudu di material sen el na ninhun momentu e fla-u si, Nu konstrui tudu di material. Kel algen la go ki sa ki sa bai na bu ladu pa nhos konstrui tudu djuntu di material i imaterial, kel-la merese tudu, kel-la merese tudu. Na un algen ki ta parse dipôs ki djo kansa, ki djo sori sta baza, ki bu primeru banhu ki bu toma ki djo fika fresku, pi ben fla si, Dan. Nah. Úniku algen ki merese kel-la é fidjus. Un grandi abrasu. Platon, exselenti. I un otu kuza, Platon sa ta volta pa game ku dodu ku tudu. Platon ta produzi, Platon ta faze beat, Platon ta kanta i Platon ta rap. Nu sta meste-u di volta. Abrasu. One love.